Florence. What a guan. Okay, guan dia no nya no guan. Mudia na guan dia no guan. Wesley, no problem. Awa wi aze get guan. Okay, imo la jane. Wait. Okay. Ione, guan ya unje. Okay, Good. That's number one. Wesley. Yes. You want to get any new planning? I want to show you face. Now you want to talk. I want to show you face. You are my social media. Because me, I'm on social media. Something. I want to call her right now. Okay. Do I not hear? But hear the girl. But hear. But hear the girl. Ona viemi, ona viemi. Ọmọ náà wé gbé mi rí ọ. Ọmọ akẹ́kẹ́. Don't go on that person. Don't know that person. No matter anything. Wait, number one in Paris. What we here? No, not in here, like, yeah. I want make that person show himself. I want one man get belle. I want make sure say then I see or him. Now do this thing. What is fake account? Wesley Kakabo. What's up? Wesley. When that one go get this program, we go dey hear o. I want you, I want you or me. When you show you say na you be person wey do that fake account come out. I will attack you or her. Anyhow, I'm ready. I'm ready. No, no, I no get you for face. May you send me the poster, I wan see am. Then send me the name. Send me the name. That's true. That is true. Yes. You know, when you want to show himself, I think that person, not to come there, say himself, correct me, correct me. Okay. Yes. Wa wese. Wese Kakabo. I will give them anyhow they want. Anyhow. You know, Nigeria, I'm ready for them. Their rubbish is too much. Their rubbish is too much. Enough of what, Thank you. Wesley. Idege, Daddy boy. Okay, Wesley. Wesley Kakabo. Nothing dey happen. I dey look for all of them. Make dem vote for me. A picture error. A picture I no wear error, whatever. Yes. Send the egume. Send the egume, send the egume, ma, send the egume. Send the picture egume, picture I no wear. Local champion, bàbá ọ̀nà wọn gbé, ẹni tó ń gbé local champion. When you get the power, if you not die, not be for people, come that fast. When you get the power, all we, all the young down, all the come that fast. Planning. Ìyẹn wọ ẹwà àtọ̀ wa gbọ́n, bẹ́ẹ̀ ni wíwá dògbìn náà ni ẹ̀. Ìyẹn gé lọ́lọ́, Osalobua ọ̀tọ̀. Okay. Okay, Omania, give my make na learn because ìwà wẹ̀ hàn ní, no da wẹ̀ mama na learn na. Wọ́n sẹ́, ìyẹn. Yeah. Ibi ẹdùn náà gómẹ. Èmi náà na tọ́ mú ẹ o, ọ̀ náà ti ìlú bí ẹ náà rè. Dó tá mi ibi ẹdùn, Edo State. Mà níbi Edo State nọ̀rọ̀. Dó tá mi yá wẹ náà lá o. Òkú náà gé lọ́lọ́, ẹ̀mẹ́ mi nà wọ̀ máa yé. Òmá mi ọ̀gá arúfíẹ́, ọ̀gá wètò, ọ̀gá sa ètò, ọ̀gá sí wọn. Ọ̀gá tá mi bí agbọ̀n bẹ́ẹ̀ nìyẹn sẹ́. Ọ̀má dó sí ìlú náà sùgbọ́ wẹ́. Ọ̀má tiẹ̀ bọ̀ náà wá, náà kéwèé náà náà kẹ́kẹ́ ní adé, ọ̀má tiẹ̀ bọ̀ náà enemy. Ẹ̀mí wà náà tiẹ̀ bọ̀ náà enemy. Ogi mẹ́, ogi amẹ́ nọ, ekereke ní arịrị ajé tí ga sẹ̀yà. Ekene ogi amẹ́ rịrị ajé tí ga sẹ̀yà. Tí a yù nú ya do aka ma mẹ́. Èmi ya wo ni a te wù mẹ́. So, ẹ̀mí wà náà te gbẹ̀ mẹ́ rí ọ. Ọmọ rẹ̀ pàmò àwọn ọmọ ẹ̀gíà. Wẹ̀ máa wẹ̀ ọmọ ọmọ ẹ̀gíà. Ẹ̀gíà ni Mike nọ jẹ́, bọ̀tú a lè nù ẹ wẹ̀. Ekeke nọ rịrị ajé, tó a rí nù ẹ ládìá, ọ a rí nù ẹ ta lọ. Ẹ ma ya ta. So, wọ́n dé no ikàn wẹ́ nù, ọ̀nà yà á mú a picture yìí. Àbí nù dá wẹ́, nù ẹ náà wẹ́ ládìá nọ wẹ́ ta wẹ́. Èmi ni ma, èmi ni pé àwọn kò wú náà. Pé nàná dọ́ abíyé mọ́dé náà. Àdó ayé ẹ jígó náà kọ́ náà. Ọ̀ wà wẹ́ mọ̀ wọ́ ẹ bá, wí ẹ dùn mẹ́. Ẹ má sẹ́ náà mọ̀ wọ́ bá. Ọ̀rí ma ya gbé. Jaka lẹ́rù ké gbogbo àyà gbọ́n. Ọ̀rí ma ya fẹ́ gbé wí ẹ dùn mẹ́. Àyẹ̀mí wà ní rẹ̀ gbé. Mo má rí, mo náà parí. Àyẹ̀mí ọmọ ní rẹ̀ gbé wí ma ya. Wà wó ògè náà. Tòbọ̀ wẹ́ gè dàgbọ̀n wẹ́ gè. Wẹ́ a mẹ́fẹ́ sùn á bí ẹni. Mẹ́fẹ́ di agbọ̀n ní. Ìbẹ́ mọ̀ mọ́, ìbẹ́ mọ̀ dọ̀. Ọmọ ẹ̀ ti di àgọ́ mẹ́wàá. Èkè ní ọmọ náà ti di àgọ́ mẹ́wàá. Ìbẹ́ di àgọ́ mẹ́wàá. Ọ̀nà ìyá rí ma ya fẹ́ gbé. Wà ẹ̀ wọ́ gú ẹ̀, gú yóò bọ́ mú ẹ̀ na head. Sọ́gọ́ wọn àwẹ̀. Bẹ̀ òwe wẹ̀ di ọgbẹ́ èrè jẹ́ bí ọ̀yẹ́. Ní kí náà yóò bọ́ mú ẹ̀. Wà ya fẹ́ wà gbọ́n kálẹ̀ nù nẹ́. Ìbí àdó ní mo sè tó wà ya fẹ́ ra ma. Edo Reality Top Show. Ẹ̀ nà hínà. Ẹ̀ ukpọ́n ni máa wù. Mana we 100 close. Marie 90,000 marie nene. So maye gwali yobo. Iyobo. Kakabo. Nuwa bi ya donate re na mi we. Ma we bana, ma we mi ya. Ma bi bi ku la dia be do. Ikwo 20 ni a parabulate lo Edo ni a ta we. Emwa na viọ lotọ la webo. Na do a fi vbọ rẹnrẹn na, mama ghi gualọ ẹ. Mama ghi gualọ ẹ. Ne ọ khian wẹ ẹse, ọ wẹ ẹse, ọ wẹ ẹse ne ọ mọ. Rhunmwuda ma rẹn wẹ, otọ Nigeria ne ima ke dee, ẹ ma. Mama gbọvo uwa yọ, but vbene uwa ya do a lu iran, lu iran vbene I ta guan, vbe ya, mama ghi gualọ, a do a wẹ ne iran pay 40,000, ma gualọ vbe asọn, ma gualọ vbe avan. So, ehẹn na vivi Ẹdo mwẹ ya, ne I miẹn na gu iran guan, ne I vbe gu governor ima guan, ne I vbe gu ọba mwa guan, na make sure wẹ Ẹdo ya fẹ a wẹ parade lele na tama iran wẹ, okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi mwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo, ne ọ tama ovbi ẹre wẹ, igho ne ọ fian nẹ, ọ kpọlọ gbe. De ọ wẹ irẹn kue yọ, wẹ igho ne ọ ya muẹn rre, ọ wẹ irẹn kue yọ, irẹn ọ ghi tobọ ẹhẹn, e government i rhie ẹre osa, iran hẹn do si irẹn osa. Gun ka lele unu nian, ọmwa ọkpa ne a zẹgẹ tama uwa ivbi Ẹdo mwẹ, ne ima ya fẹ ya wan, wa miẹn okha na ne iran ta, I vbe record ẹre, wẹ ya fẹ ya wan ivbi Ẹdo. Rhunmwuda wẹ, ọ wẹ ne a ta ẹmwẹ ma, ọnii ọ rriọ ẹvbo ukhu. Wa ta ẹmwẹ mẹ, ọmọ ne ọ mwẹ erha mwẹ ye, ne ẹmwẹ ọ viọ ye ehọ. Ẹdo a, ma tọ kpẹre, ivbi Ẹdo mwẹ, wa tọ wa kpẹre. Emwi kemwi ya fẹ ne ima ya dọlọ Ẹdo na yi, ne ima ya si Ẹdo gha la odaro, ẹ i ma hẹn gha zẹ ẹre, ne ima miẹn eke na miẹn oghọghọ ẹre. Ọba tọ kpẹre, isẹ, a gi ma le erhunmwu, ma ni ivbi Ẹdo mwẹ, a gi ma le erhunmwu. Ẹdo Reality Talk Show, ẹ nọ, ẹ ghi nọ, ẹ ya fẹ wa mimian aro, ivbi Ẹdo mwẹ, wa gia le erhunmwu. Baba, uyi ima nẹ vbe asọn vbe avan. Baba, ẹdẹ ne ima rre, owẹ ẹko uyi ima, ẹ i ma ya fẹ na zobọ zẹ owẹ, Baba. Baba, ma vbe rhie agbọn na nẹ, ma na vbe do ghe emwi ne ọ ye. Baba, emwi ne ima do ru agbọn, Baba, gi ima mu sẹ vbene ima ru. Baba, gba ọghe ima vbe asọn, gba ọghe ima vbe avan, gba ọghe igie owa mwẹ ya, gba ọghe ọvbokhan mwẹ, gba ọghe ivbi mwẹ, gba ọghe emọ ya fẹ ne ọ rre otọ agbọn na, Baba, gba ọghe iye ne ọ biẹ ọmọ, gba ọghe erha ne ọ nọ ẹko ọmọ, gba ọghe okpia ni rre ẹvbo ebo, gba ọghe ikhuo ni rre ẹvbo ebo. Baba, vbe gba ọghe ni rre owa, erha ima ghe ọba, Baba, emwi kemwi ya fẹ mini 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 ne ọ viọ khian, Baba, gie ya su ima ni rre ẹvbo ebo, ne ọ ya su emọ ni rre owa. Baba, gi ima ni rre ẹvbo ebo ya fẹ, ivbi Ẹdo ya fẹ, gi ima gha mwa kugbe, na miẹn miẹn ya dọlọ Ẹdo yi. E fashion, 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 Baba, ne ọ wa rre ni khian, Baba, gie a miẹn wẹ, kẹghe na gha dee, ne uwẹ ya la ekete, a do miẹn wẹ, uma, ọ do gha gba ni ivbi Ẹdo, rhunmwuda e fashion na ọ khian bun gbe. Baba ne u lahọ, katekate ikhuo ima, ikhuo ọghe ima, Baba, ọ na gha tie, ọ na gha tie iyiọn giẹn, nọkpa tie osọsi irẹn, nọkpa tie Baba, a gele rẹn usẹ rre owa. Baba, usẹ ne ọ rhirhi a rre owa ni, Baba, khuẹ ya kua, u gia vbe ye gha miẹn evbare, u gia gha miẹn igho vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ma si ẹe ne Ẹdo ma na progress, ne ọ ma le nuẹn. Wẹ bu na. Emwi ne Ẹdo a ya tama unu, Baba, a rhie ẹre ne ima, a rhie ẹre ne igie owa ima, gia miẹn na miẹn oghọghọ vbe eni Jesu. Ọba tọ kpẹre, ma ya fẹ, ma vbe tọ kpẹre. Ivbi ẹvbo mwẹ ya fẹ, emwi ne uwa rhirhi do gualọ ẹvbo ebo, ebe, ọmọ, igho, ọdọ, emwi ne a yan agbọn, deba, emwi ne a yan agbọn, ukhu egbe nọ, ke imẹ ke ya ke igie owa mwẹ, ọ gha gu ima ya fẹ gha rrọọ vbe eni Jesu. Ọba tọ kpẹre, isẹ. Ivbi Ẹdo mwẹ, wa miẹn emwi ne I gbẹn ladian vbe ẹre na. I na gbẹn emwi ladian na wẹ, ma ni ivbi Ẹdo, ọ khẹke ne ima gele a mwa kugbe, otọ ẹvbo ebo ne ima ye na. Ohu, ohu rhia emwi ne ọ bun, ohu kakabọ rhia emwi ne ọ bun. Ena ye ohu, emwi ne ọ laghe odaro, ọ lọghọ. Ma bẹghe na ye ikugho gie ru, u gha gu okhuo rre bed, u na gu okhuo kuse, evba na na miẹn oghọghọ ẹre. U gha dẹ ọpia yi, u na do ugboloko yi, u na tama ekita ne ọ do rrie. Ekita na dẹghe vbe ọ ru, ọ lẹ werriegbe, ọ wẹ te ka na, ọ ye ẹre. Winners English. Oh, okay. Oge do ni muse muse. Say make we speak English now. I go to speak small English dey put now. You understand? Sorry, that is true. I will speak small English too, put for inside, because I know say many of una no dey understand Edo language. Some Asian people, dem na small small una dey hear. So me, I dey speak Pidgin English, sir. Okay, no problem. Wetin I dey talk, wetin I wan try talk say, this program na Edo reality show, top show. And then we don look am. Okay, we dey talk am say all these days, e good make we all get unity. Without unity, people of Edo State, if you bring food, you carry food for hand, you carry cutlass for this side, you say make dog come take. Dog go see your hand, go look the other side, go say, "Ah, this guy wan kill me." E go run go back. But if there is unity, play, you dey play with the dog, you come carry food near am, you go see say e go eat am, go come meet you sef, eat am. So I beg, me wan beg everybody, my Africa people, Nigerian people, I wan beg us. Make I beg una one thing. Make una tell una mama for house, make una tell papa for house, say road, to pass through road go abroad, no be good thing. We know say yes, e don help many, many family. E don help many, many family. Na so many family still lost for inside that water. As we dey talk now, you go see say people wey pass there come abroad and people wey no pass and enter here, na half half. Na half half. Na people wey we see, na we dey praise, but people wey we no see, wey water go direct dem go another place, many people, maybe dem fit reach 200, 150, dem go dey inside that balloon, we no see dem. And then na mama born dem. So because of this, and then dem dey say na our government, Africa government, na im cause all this wahala. Especially, no be only Nigerian people, Somalia people dey inside the bloblo. All different kind of Africa citizen, they dey inside that balloon wey dey cross go Italy. And then the only way we will take stop these things na to beg all our family. I know say many of our youth and many of our sisters, they no dey under their family anymore. Even their family dey talk to them, they no dey hear. They want make them come abroad. And the abroad wey they dey come, no be everything like that. As una dey think am for Nigeria, dey look am for na Africa, dey see am say yes, people wey dey abroad just dey enjoy. No be as una think am. No be as una dey see am for photo. All those photo wey we dey take, we go come wear shirt. If we dey work, if we take photo, you no go like abroad. Some work wey we men dey work for here. But if we don dress, dey party, wan go outside, go church, if we come dress, then we send una picture. Now they say, "Hey, I wan go abroad." Especially this Facebook wey dey reign so. E no good. E no good make our family or our youth just dey pack road because of abroad. In that process, you go come die. Everybody get life to live. Load the music now, load the music. I'm sorry. I'm sorry, everybody. So, to pass through land, we will just dey look, pass through land. Papa wan pass through land, mama wan pass through land, youth wan pass through land, girls wan pass through land. I see some women, all some video wey dem send for me now. I see some women, they go hold their children. They go hold their children, they dey pass am. They go hold their children, African women. You don born, you carry two of your woman, two of your children, follow body, enter water because you wan reach abroad. E no pain you say if this water turn over, all those children wey you just suffer born for 9 months, all of una just go like that because you wan come abroad. If na your husband no get money, say make you pass through land, you for still reason am say, ah, my husband, I no go fit. And the abroad wey we dey, no be honey like that. Many people go succeed, many people no go succeed. Some people dey here for abroad, they never still get paper. Many years, about 10 years, 12 years, they never get paper. Why? Because they value money pass paper. Some of the year 2000, some people go borrow paper, they go take go Nigeria, go come, borrow paper, go Nigeria, go come. Why they do like that? Because Oyibo never, they never wise. But this time around, if they try, if they dey come back, they no go fit. Because Oyibo don wise. They don know between black and black, deep black, fair black. So all these things wey we supposed to dey do, if you come abroad, first thing wey you go first take na paper. If you take that paper finish, then other thing na money. And then to bring somebody pass that water come here, you wey do am na 50-50. 50-50, because as you dey do am, na so your mind, because if you no hear good news, wetin your mind dey do? Your mind go dey spoil. You say, hey, I don still kill person. Fear no let you call your mama for house. If you wan call, maybe how many time, how many years, maybe they dey disturb you, say, ah, mommy, no just vex. They say they just kidnap them. Maybe we will see them, but you no fit talk say they don die. And those poor woman, wetin they dey do? They will cry small, they go rest, because they no fit go police station. They no fit go anywhere, go report you. Now when e get youth, now they go dey threaten you, say, hey, if you come Nigeria, they go do this one to you. You go come dey fear. E get many of our sisters, because of this traveling, they no dey enter Benin again. They dey run from Benin. Say, I wan carry another daughter, I wan carry another children travel go abroad. They dey run for Benin. I know about two of them. Na Lagos they dey reach. They no dey reach. They no dey go Benin again. E get that woman wey I dey beg. I call am, one sister, e dey Ireland. She dey Ireland, Joy. She come bring matter come meet me. She say na one woman bring her come, and they do am. This was 99 or something like that. The year 1999, 99, something like that. Now they do this something. But this woman no know say yes. This woman dey use all those juju wey dey house take dey disturb this woman for abroad, and the woman don pay many money. Because e no complete her money, she dey disturb am. When she tell me this thing, I come know say yes, no worry. I call the woman, I beg the woman. I still beg am say, okay, leave this woman. I see where you don carry am go see where. He say yes, say she must pay her money. I say, okay, leave this woman. She don try. And you don dey husband house. I beg. He say, no way. I beg am. He say, okay, say anything wey I wan do, make I do am. Today now, I hear phone call. He dey beg me. Where you dey? My immigration woman don arrest am. She dey beg me. They video am for me. She dey beg me, "Brother, abeg." I say, "No, I no dey gree again. No be to beg you again. Me no dey beg you. The time wey me dey beg you, sister, make we forget this thing, you say you no dey hear. But once they don arrest you now, my sister, take this case to the governor. I no want me I hear two or three. Take this case to the governor so that governor will now know how to sentence this woman." Because as una dey bring women come here, person call una, beg una, say, "Abeg, this thing, make we do am like this." You suppose to know say, "Yes, I no want make you go prison. I no want make anything happen to you because I want make you live your free life." Because my heart dey pain say if I wan carry any of my brothers or any of my sister go prison. So all these things wey we suppose to dey talk, tell una, we dey beg, na beg we dey, because all those our sisters, Biafra or dead. Sorry, no worry, I will talk about am. I will just open something about the Biafra, but no be now. I go open file for Biafra on Saturday. I will talk about Biafra and Nigeria government, because I dey see una, na no be goat wey person go just kill, they go dey draw una for ground. Na be human being like me. Because I say yes, I need, okay, me I forget that one, my brother. Na sorry. All of una wey dey there, na sorry. But make we first dey talk this thing. All these people, na so brother pass through land, sister pass through land, enter abroad. But sister reach here, wetin sister come face? Most of una, na no dey tell them say, "See wetin una wan come do." But when una go reach here, una say yes. Na plate, na una go dey wash. Wetin be plate? Na go make dem go stand for red light. If dem stand for there and dem dey make am small small, collect your money small and forget this matter. But una no wan hear until our government come talk now say no more payment. As things be now, you carry person come abroad, you get your money wey you take carry am come, e no better pass say you no get 1 cent? Make we all dey reason, because we be black, black, black. If you carry person come abroad, e better say you get your money wey you take carry am than you forfeit that payment. Which one I like pass? If I stand up say I wan true true work, many of us, many of una, na go go prison. Many of una. Because make una no dey just dey feel say all those girls wey una put for house, say dem no dey call. Dem dey call. I dey wait for government approval. Government approval, make dem put am, make dem announce am say yes, see, dem don put law for Edo State. Even the register wey me register, but dem come still put that law against am there. Na go know say yes, I fit dey go from one police station to the other with that paper. Say yes, our children, our daughters wey pass through land o, through hell o, they wan come pay madam o, we no want am again. Anything wey dem wan do no concern me, but to pay that madam, I no want am. To pay madam sisi, I no want am, because when I dey beg una say yes, make we try. Because if our government, make dem still find one way or the other, make dem help our children wey dey house. Make dem still help, especially governors, president, House of Rep, House of Senate. So make dem create more job. Make dem still create more job. Because if we wan block that place and make our children no dey enter abroad, then the best thing we have to do is to create more job. And then this thing wey we wan still start now, say yes, make we clear Benin City, Edo State. Make we no dey see men say our women dey carry their daughters give stranger, make dem dey carry am come abroad. Then the only way we can clear those men is to help those our women. E get some women wey you go employ, dem go dey clean road. E get some women wey you go employ, dem go dey sweep road. Dem go dey sweep road, you go dey pay dem small small money. E go be like say na social. Because if dem dey get small small money, I no think say dem go dey send their daughters say make dem go dey do wetin dem no suppose to do. So, and then the other thing, the main difficult thing wey dey inside, wey just dey inside, na be all those Ayelala and juju people. E don tey wey una dey send our daughters, una go use dem take dey swear. Even some of dem don dey husband house. Some of dem wey una use dem swear, dem don dey husband house. And dem dey face many, many things. We dey say abroad, our people we no get cooperation. Who, anybody wey dem bring come, e come swear, e no return that swear, e come go marry. E come go marry, come dey born. And she come dey wicked. Dem dey husband house. Husband and the woman and the husband, both of them, na so so quarrel, so so fight. You no ask wetin leads to those things. We get single mother everywhere. All those single mother, na people, na madam bring them, na oga bring them. Some no return the curse finish. Some no pay madam. Some dem no do the things wey dem suppose to do. But the day wey you dey swear, you think say yes, you don get freedom. Say yes, I dey swear, if I reach abroad, I fit do anything wey I like. So those swear wey una dey swear, we got to change everything. We got to change it. We got to change it to make sure that every individual, every black people wey don reach that shrine, wey don reach that shrine, make we deliver them, make we return those curse back again. You go see am say we the black people wey dey abroad, because we no get unity one, and then wetin we suppose to do, e no dey go well. E no dey go well at all. You go see say we go get this money, but we no go use am do any investment. The woman wey you go marry for house, e don go swear juju, and that juju don enter the family. The girl wey you say you wan marry, e don go swear juju before dem bring am come, and that juju dem no return am. But the mama go fit tell you say yes, as you don pay now, as you don pay, the juju don finish. But what about the one wey you soak, put for mouth, wey you soak, dem return that one? The one, some, e get one woman yesterday, e say the mama go swear for am. When the mama dey come, dem pack the mama sand wey take enter there. Dem say the mama, if that girl no bring the money, then that sand dem go use am take kill the mama, kill the girl. The girl still swear o. She still swear. Dem say make the mama come still swear. The leg wey mama take enter there, dem carry the sand. I get the record here. So all these things wey we dey hear every day, wey I dey hear every day, my ear don full. And I must fight for my Benin people. I must fight for my Edo State people. I must fight for my Africa people. Because we be black. You go see say boy, small boy, 27 years, 35 years, e go die. Small girl, 25 years, 37 years, e go die. Why? Because of you wan marry, you wan get woman, you no ask that woman say, how you take come abroad? Even though she lie to you, ask am well well. Ask am how she take come. If he tell you the truth, then you don pay finish, say yes. Okay, you still go Nigeria, go return those things? You go say no. You say okay. Where the mama, where the madam, where the madam wey you pay for? Call am, tell am say those things, I go send my wife mama, make e go there. Make e go there. No be say I don pay finish. Make e go there. Then they go still, that shrine, they go still use am pray for am. They go still use am pray for am. The man wey still swear am, if you don die, the child, the children wey inherit that something, you go pray for am. You go see say things. No be say juju no dey work. That na these things now we take dey disturb ourselves. You say juju no dey work at all. Juju no dey work at all. Why e be say if your thing lost, you go go Nigeria, you go go Africa, you say you swear for am? Why you no just go meet Bible, meet a pastor, say yes, pastor, this thing now, my things lost. Make we use this Bible take swear. Many of una don know all the shrine wey dey Africa. Na wey dey say juju no dey do anything. If una wan get money, una go juju, una go herbalist place. So una wan get money. If una wan get money, una no go pastor. Many of una no dey go pastor. Some pastor wey still dey, they wan get money, wetin they do? They go herbalist. If they wan make their church full well well, make everybody dey come, they go herbalist. So all these things wey we dey see, make we try. This is the time make we change our life. If you believe say this thing no dey do anything, this one no dey do anything, this one no dey do anything, why e be say if you dey sleep, you go dey dream? Na God still create that one. Who never dream among of everybody wey dey this world? Na so God still create those juju. So if you know say yes, one way or the other, say yes, things dey always dey difficult for you, small small. Sometimes you go meet pastor, pastor say, I don pray for you, don finish. E don finish. And the man wey say use you that, use you take swear, make the madam, e no go settle am. E no go settle am for house. And then even though e still settle am, e go return those things wey you give am. Wey you give am, then e go still pray for you. Prayer. Prayer. Say anything, anybody, e go do this thing. Na so things go follow am. You go see say everybody go dey smile. Because I reject premature death for my black people. E too much nowadays. E too much. If I dey watch Facebook sometimes, you go see am say small girl, small girl, e dey there, lie down. Okay. Hello, Fadamu. Hey, Shama. Hey, what up? It's well. Where's he? Come. Yeah. If I put you in speaker, wanna, yeah. Imo speaker then. Oh, I'm a speaker, I'm a speaker. Okay. Hello? You know say, oh, you know say, you write down your, you know say that picture, I want everybody to return those things out. Because in my Sonia, e so ro we bona, nyama pay, nyama pay. So, they nyama pay ni, when you are team, they are team, e can you na ye, ya be boni, ya return, eh. I will go and collect those things. Only me, only me, you win ya. Na me we afure duare, e we bo. Okay, Oma. Oma. Wa ma gi bi pa wa dam yo. Iye na do go we pay phone eh. What the, we bi awe madani, o ya we gbe ya bia we nani ni ya. Ya gbe ya mo ya le ko bo ni ya, ni ya pray ni ya. Eh o. Be ni me gi we na, obo, adam yo, my brother. Obo, o ti ya we phone. O ti ji ya, o le ru ni ya. O we ta mi ya we, anything ya, ya ke ya wu, mi ro pa go gbe sunu da ya. Adon ko ni no we ni e mu ya ri o we, o we ka me yo. So, eri bi e ya free. Down me we ni me we, okay, na de gwe me. A de gwe, a ga de gwe me, kwa de gwe me ne, mo na kporopa. Because a life, my brother Amania, o ma worry, o ma ye mi ta. Emni ja ka, Adam yo. Emni my FBI te ti me, where I would be here, a power na be madam. A power of the madam. We no dey give power to anybody. No madam or no oga. But wetin we supposed to tell you na say, if you know say yes, you no pay madam, call social media president. That if dem use you swear for Nigeria, dem call me, then I go help you bring that ojuju out, then they go return that curse. They go return that curse. E get one now, the mama, he say, no, make him daughter, make he just pay finish. Then, you know wetin I do am? This morning, before she comot for house, they go arrest the mama. Then the mama go show us the native doctor. Then we don, the native doctor now just dey our guard room there. E dey there. So until we come call this girl tomorrow, then we will put am for line. Then go call him mama. Then we carry camera go that native doctor, make dem pray for this girl. Then make he still use something to swear for himself. Say if he wan do anything against this person, they make that fire go to am. That is the only way. Because dem dey fear, and they go still write agreement before we pay them. They dey bring person come before we pay them. If the girl call again, say, ah, na so he dream see native doctor, that native doctor don go wahala. Because if you know why native doctor no dey give their children give madam, you go see say na madam dey tell native doctor say, ah, this your daughter, no worry, I go carry am, because daddy, you too help me, I go carry am. They no fit dey shout for native daughter. If they shout, so they say, come, you no pay me money, that's why I do your papa. That one will just call your papa. You say, eh, na my, obi me we gugu am. You say, baba, eh, oh, eti gwe gwa, baba. You see all these things. So all these things wey we supposed to learn from them, we go change am. If you no fit do anything to the daughter of native doctor, that means you no go still do anything to our sister wey dey outside. So if you know anybody for this world, if you know say na person bring you come, olden days o, 200 years ago, or 50 years ago, stand up, call social media president. If na Ijebu Ode that person dey, that juju dey, no worry. I get police to go. I get police to go there. I get men to go there to go return your curse. Make anything no happen to you. Because I no want make any of our youth dey die. Woman wey you go marry for house, woman wey you go marry for house, you don swear ojuju. I dey not tell you true, na person bring am come, you no return am. And I no want any those things make e come happen to our children, because I too love children. May God bless them in Jesus' name. Because if you dey anywhere, you insult somebody, take the children out from it. Because children don't know anything about human trafficking. They don't know anything about wetin their mama dey do. They don't know anything wetin their papa dey do. Wetin they supposed to know na to eat, give them food, then send them go school. And anything wey they cry put, buy for them. As their mama take get money, they no know. So I beg, me still beg everybody for this world. Anybody, if you want insult anybody, leave the children out of it. The children, they are blessed. May God bless them in Jesus' name. May God bless all the children in the world. But our youth, Our single mother, person wey never get husband, wey don get husband, abeg. There are things wey una suppose to ask una sef. How una take come? How una take enter abroad? We know say yes, our government no good, but this government wey no good, na we wan first correct ourselves before we go extend am to government. Hello. Sir Domo. Call ye. Right, good Domo, sir. Where say ye? If I must say whether there na ha ma we I might near where they like una when you check a reality talk show. Una when you check Godwin Osai. Osaro, Osaro. Mere life ni. Osaro. Osaro de nuga re la ina comment jo ina wa eta ina we e ti e bo me wo na wo ti e ni amana like show we. Yeah. Una kama me una tayo we wa stop u ti e bo. They be comment. Yeah. Even you were secretary where one of you blocking and maybe I think you wash away. La wo anywhere anywhere wo la wo ta la when time secretary ni. Anywhere wo. Ese wa wo owa blocking maybe I think you comment ya ma we. Anywhere. Owa me that me. Ye wa me ye maybe you comment. Anywhere wo anywhere wo. Ma te tie bo me ma te te mi down. E o ma te mi down ye. Anywhere wo. Finity Ogbede. Finity Ogbede. Secretary. Secretary la wo wo guy Finity unblock e mo la. I love you, my secretary. Secretary la wo wo mo la. Ma la sister. A secretary kere block on when sometimes okay. Omo na dege no no ma gbe we ni. If I ma tie bo me na tie bo nu we de even se me call we we fa do pa ima me die wo na wu re YouTube. Ina me call you na we ni ya check you we YouTube. Oh, I see. Me na tie bo me na tie bo nu we de na do we gwa ni e me ni no kan e kan se na wa we ya block. Okay, oh, punu we ni. Oh, secretary la wo wo la mo la ma bere o. Secretary la wo wo e fa e watch ma watch we. Secretary. Ni le ni ke na watch show e pa. Okay, secretary. E fa e na ve. Secretary la wo wo mo la o. La o punu e ni. Secretary open e la o mo. When I open now, because me you were not on our family that me me watch you were. Domo sa. Mekoi. Why gui oge? Why did they gui? Me na no vex, so abeg, I dey see the reason why many of our young boys. Okay, so abeg, I wan beg everybody, because if you marry, hello, Odopune, Odopune. If you marry now, and then you marry man, you marry woman, then that woman not tell you how she take come, wetin she don see, everything about her. You marry and put for house, now don't come get children, and tomorrow things come happen. My brother, that woman na kill you, because she not tell you wetin don see for life. If you tell you wetin she don see for life, you go see say everybody go dey live long. Hello? Hello, sir, Domo. AJ. Domo, sir. Eh. Epa, e secretary we ogbeno yo gbe ni me ya open account ore. We nye open me. Nye me obu nye open me ya open account ore. Then you may not call you weba. Ogbene ye come. Open it, open it. Secretary, a president guy tell me my one. Worry. They open it. Maybe they wash. Secretary, they not talking about because Oh, Echebo. Echebo mo lao. If program ne ma na Echebo mo lao we gbe. Mo no Echebo no mo pa lao. Ma lao many nya, many nya we na. E worry lao. E worry je lao. Omo ose ni ani ose mo. Lao wo je mo. Ma na Echebo program ne. Yo na gbon ya na ku. E worry. Mi a ke ma mi a be gwe gwan wa. Ma. Ma. Okay. Okay, okay. Okay, ye. Hello? What? Wa tọrọ mi ba eni wa eni tie we ba. It is Tana no tie ba no ya tie bo the secretary. Secretary no open that account. Igwe di won phone, please. Sene tie. E ti aro mi wa na. Close to 300 yards on my work. Your secretary is they block people with treason. You understand me? Ọtí ẹ náà fi ẹ̀bọ̀ náà ẹ náà yìí tiẹ̀ ẹ náà kéwì náà náà rí gàrí. Ilé ikú ẹ̀wọ̀n tọmọ fà á ti rẹ̀ nípa. Okay. Kata my one hour Echebo. Omo amu because it's not good to insult anybody. It's not really good. Advise that person. If you can change that person's life, change. If you cannot change, then forget about it than to insult that person. Amadasun, why now? Why? Amadasun, okay, why now? Oh, sorry. Everybody, if you just beg secretary, I know secretary have a forgiving heart. She can do something. I know she have a forgiving heart. So for me, I will still beg her to make sure that let me see what is going to come out from her mind. If she will do it, she's my secretary. I have right over her. So she's still my sister, my everything. So may God bless her in Jesus' name. So, brothers and sisters, you know what I dey talk just now about if somebody bring you come abroad, not just talk say yes, it don't end like that. Say you be agbaka. Things, na to leave this world, wetin you come find, you go enjoy am, na it better pass. Make you enjoy wetin you come do for abroad. Many of us dey pass land dey come now. Some people go die for river. Some go still enter here. But if you know say na madam bring you, the best option for you is to call social media president, a man that can bring those juju people, Ayelala out. Any juju wey dey Nigeria, I go bring am out because no be na papa, na no know the man before. Na because of stress, because of say yes, I wan go abroad, and family problem. Now you stand up say yes, any swear wey dey use you swear, you go swear am. And if you swear am finish, you no return am, you leave am for your body. That one we no need am. That is the reason now me, I will soon go Nigeria. I dey tell una because I wan fight for all my sisters, especially our sisters. Even though you like me, you no like me, but I will fight for you. Because if you go check your record, since when you dey abroad, na person bring you come. And that person, he go look you, he go say, hey, this girl no pay me. Any junction wey is reach, any place wey e dey, she go dey swear. You go dey talk say that swear no dey do anything. But check your back. Maybe something wey you be wan put your hand, something wey you be wan say yes, this thing I don hammer, e no go go well. Or anything wey progress dey come, say yes, this thing I wan do am, you go see say cry go still enter. You go say, ah, which kind nonsense be this one? I be no owe any person. I no dey owe any person. I don do this one. You no know say na wetin you use your mouth take talk, na im dey disturb you. So my secretary. Okay, my secretary. Hello? AJ. Koyo. Okay, ni moyo, okay. Moyo ni. Moyo ni kwa. Secretary want to talk o. Okay, the only person I block, I'm not know water or where you have three girls. That is the only person I block in your photo. So just only one photo. I don't know if the person is a boy or a girl. As on only her. Then which I don't even know who's talking. What is her name? The only person I block on the person who reported you is that you have three girls. Watch it and listen to it. Let everybody see what you got there. That's the only person I block your show today. See, let me see. I want to warn you. If you don't know me and you want to try to lie against me, then I will fire you. You understand? And if I did, if I block you today, it will you. I'm telling you. But the only person I block who said they can't have three girls. I don't know if you are the one. There's no person I talk today again. I don't know. Then if you are the person that, don't worry, I will send you my friend request. Me, we text each other. Yeah. It's yours. Okay, sorry. Eh? Sorry. Secretary no be the secretary no dey call. No dey call. Na just vex. E make am vex. No dey call like that. You see am? Okay, secretary, it's okay. Eh? Abeg, no vex. You know say dem dey beg you now. Dem say make you no vex again. Secretary no dey too much vex, because if everybody dey vex, then we go buy Vespa. So abeg, secretary, forgive am. God go bless you. The sister wey as you dey call just now, make you still forgive am. I go settle two of una. Una no get, na abroad here una know, and then na through Facebook una still know. Una no suppose to dey. And then sister wey still say, I bring three girls. Sister, na me bring you come. The money wey you pay me now, na I take dey here so. So na me bring you. Start from you, na me bring you. So if you know say I bring three girls, na me bring you come here. So I say make you come work. And then the work wey I say make you come work, make you come dey clean my children. Clean my children, bath them, carry them go school. You hear? Then I go dey pay you. So apart from that one, no be me carry you come. Because me dey against this thing, red light. I dey against who dey bring people come abroad. You hear? So abeg. So all these things wey we dey talk, if we dey, you dey your house, say you dey abroad, and then you come see say yes, na person true true help you come. And then from generation to generation, na people, na person dey help person. Among 100% people wey come with your own money, e no go reach five people out of 100. I talk lie? Na person dey bring person. Either your husband bring you, or your brother bring you, or your sister bring you. Na so we take, all of us take enter this abroad. Through one way or the other, na we take enter here. So anybody wey you know say yes, you don sacrifice your own life for am, and then that things no still good for you, you go know say na person wey bring you, na him tie your progress. Remember how e take bring you come abroad. If you marry, say you do something, and then your husband come dey beat you, so so beat, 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 na him do am, na him do am. Many of una now say na home, na home. This one na lie. All those madam and oga, dem wicked. Dem wicked pass anything. Sometimes you go even catch them for wetin dem dey do. They go dey use their children. As dem wicked reach, they go still dey use their children till they swear. Say they know one of these things wey you dey talk until they don dey there. If they come see say they open that gate for them, that prison, you go see, you come dey shout say, "Ew, ew, ew, nwede o, nwede o, gboko ni o, ew, nene bi Edo ga bi e, Ogudugu ga bi e." You come dey mention all those names. Then you come know say yes, trap don catch am. But in the beginning, when you dey advise am, dey tell am say wetin you dey do so e no good. E no dey hear. The wetin we suppose to dey do, brothers and sisters, if you know say na person bring you come here, say yes, see wetin you come do. Call social media president, no fear. No just fear. My number, all of una don know am for this world. My number na +49 1521 58171 98. Call me. Even though na Ijebu Ode dey, I go send my people. Because they wan put am for all Nigeria now. Make we take know say yes. Make we take know say yes. Make our girls no dey die again. Make our brother no dey die. And the men dey see good husband marry. You go just dey with your husband, your boyfriend or your husband. If you just wake up, wetin dey talk, you say you no gree again, no dey do again. Or he go call you for line, say you no need am. Because the something wey dey follow you dey come. That juju wey you use your mouth take swear, na im disturb you. You no cancel am at all. Because you don pay mother, you no cancel am. You think say you don free. Na im dey make all this single mother. You go see say na woman. Sometimes you just dey with man. Yeah. You just dey look am, you just say that man. Say you no like am again, you dey push am make e comot. You dey push am make e comot. If that man don comot, you come dey cry your own. Say, "Ha, wetin dey do me sef?" And then the man no go come back again. And those juju wey una use na man swear. And as the man still dey cram una, dey born children, and then una no tell am. Una no tell am say, "See wetin you do, see wetin you first do, see wetin you first do." See am, before you know, my sister, you go see say that man no go reach 50, he don die. You go come dey alone dey train the children. Na you kill am. Because you no talk wetin you see, and you no talk wetin you use your mouth do. I no want make this thing dey affect our children, because I go cancel children own comot in Jesus name. For children to die wey no know anything, the madam go die or the papa go die, because e no good. You know, remember, Mo wa we, mo we nana we no gbi me, dan oya gbo mo. So all this thing we have been seeing, na dey post picture, "Rest in peace, rest in peace, rest in peace." This one go just die, no go reach something, no reach 30 sef. You no ask am say how she take come abroad. Why you no ask? Abeg, if na person you use person take swear, say na Ayelala, na you use take swear. Call social media president. Call my number. You are free. You are free. That juju, even though na 10 years ago, they go return am. They go return am. As they want to return am, your family go go there. Then anything wey you swear, you go use your mouth dey talk am. They go dey return everything. You go see say your household, breeze go come enter. Breeze, heavy breeze. Even though you pay finish, the man no call you, or the pikin of that man no call you, you still dey under cage. Even some, I no wan talk. I no wan talk to pastors sef. I no wan talk to pastors. Now we see am say when I start this pastor of a thing, the day when I sit down here, when I go look my record wey I don play, the day when I sit down, when I talk about pastor, all secret of pastor, See am na for Facebook, every time they reveal, you go see say they go catch am, catch am with wetin dig for ground. They go catch this one wetin do. They go catch this one. Some their wife go go expose them. Because na God give me this gift. See am now, this, if you go Benin now, if you go Benin, any young person wey dem see, even Lagos, anywhere in Nigeria, any young person, if dem see am say the phone wey dey carry na heavy phone, dem check am, dem think say na yahoo, dem go seize am. Computer, dem go seize am. Any car wey small boy dey drive, the police go follow am reach house. But I still pray, make police, make they still leave those children, because those children dey suffer. Because as they dey follow them reach out, do this one, they arrest them, they dey arrest them. Wetin na put for Nigeria wey these people want to eat food? If they steal, na go kill them. If they do anything, na go say yes, they do am. So if they no thief your na money. People wey sit down for office, wey dey chop money, wey just dey chop money, na no arrest them. People wey still dey struggle, they dey hold computer, dey follow everywhere. Na that one I wan still go arrest. Police, I beg una. Nigeria government, I beg una. Anything wey una wan do, make una face am for una sef. No be dem destroy Nigeria for una. Those children no destroy Nigeria because they no play you president. They play you money. They go see your money eat? No. Governors, they play una money. They go see una money eat? No. So I beg, anybody wey bring that law, I beg you. I beg you, leave those children. Leave those children. No dey arrest them. No dey arrest them for just common handy. Na go arrest them put. If they dey drive better car, okay, make they go dey drive tortoise car, old model. I beg, leave them. Those children don suffer. They don suffer. And then before they come be like that, e no easy. E no easy. This one no good. This one no good. This one no good. Wetin come good? Hello? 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 Pardon, sir. Yeah, what? Wait, wait, you see, this our, that day now, e get one for Nigeria, what they advise, the girl say na first month I come you. I call the adviser, say, this Europe wey dey come so, say, no, say, see wetin dem dey do for here. If they not tell you true, say, I say, yes, they go say na hairdresser dey do for So all this thing we have been seeing, now they post picture, rest in peace, rest in peace, rest in peace. This one go just die, no go reach something, no go reach 30 sef. You no ask am say how she take come abroad? Why you no ask? I beg. If na person you use person take swear, say na Ayelala, na you take swear. Call social media president. Call my number. You are free. You are free. That juju, even though na 10 years ago, they go return am. They go return am. As they want to return am, your family go go there. Then anything wey you swear, you go use your mouth dey talk am. They go dey return everything. You go see say your household, breeze go come enter. Breeze, heavy breeze. Even though you pay finish, the man no call you, or the pikin of that man no call you, you still dey under cage. Even some, I no wan talk. I no wan talk to pastors sef. I no wan talk to pastors. Now we see am say when I start this pastor of a thing, the day when I sit down here, when I go look my record wey I don play, the day when I sit down, when I talk about pastor, all secret of pastor, see am now for Facebook, every time they reveal, you go see say they go catch am, catch am with wetin he dig for ground. They go catch this one wetin he do. They go catch this one. Some their wife go go expose them. Because na God give me this gift. See am now, this, if you go Benin now, if you go Benin, any young person wey dem see, even Lagos, anywhere, Nigeria, any young person, if dem see am say the phone wey dey carry na heavy phone, dem check am, dem think say na Yahoo, dem go seize am. Computer, dem go seize am. Any car wey small boy dey drive, the police go follow am reach house. But I still pray, make police, make they still leave those children, because those children dey suffer. Because as they dey follow them reach out, do this one, they arrest them, they dey arrest them. Wetin una put for Nigeria wey these people want to eat food? If they steal, na go kill them. If they do anything, na go say yes, they do am. So if they no thief your money. People wey sit down for office, wey dey chop money, wey just dey chop money, na no arrest them. People wey still dey struggle, they dey hold computer, dey follow everywhere. Na that one I wan still go arrest. Police, breeze, heavy breeze. Even though you pay finish, the man no call you, or the pikin of that man no call you, you still dey under cage. Even some, I no wan talk. I no wan talk to pastors sef. I no wan talk to pastors. Now we see am say when I start this pastor of a thing, the day when I sit down here, when I go look my record wey I don play, the day when I sit down, when I talk about pastor, all secret of pastor, see am now for Facebook, every time they reveal, you go see say they go catch am, catch am with wetin he dig for ground. They go catch this one wetin he do. They go catch this one. Some their wife go go expose them. Because na God give me this gift. See am now, this, if you go Benin now, if you go Benin, any young person wey dem see, even Lagos, anywhere, Nigeria, any young person, if dem see am say the phone wey dey carry na heavy phone, dem check am, dem think say na Yahoo, dem go seize am. Computer, dem go seize am. Any car wey small boy dey drive, the police go follow am reach house. But I still pray, make police, make they still leave those children, because those children dey suffer. Because as they dey follow them reach out, do this one, they arrest them, they dey arrest them. Wetin una put for Nigeria wey these people want to eat food? If they steal, na go kill them. If they do anything, na go say yes, they do am. So if they no thief your money. People wey sit down for office, wey dey chop money, wey just dey chop money, na no arrest them. People wey still dey struggle, they dey hold computer, dey follow everywhere. Na that one I wan still go arrest. Police, I beg una. Nigeria government, I beg una. Anything wey una wan do, make una face am for una sef. No be dem destroy Nigeria for una. Those children no destroy Nigeria because they no play you president. They play you money. They go see your money eat? No. Governors, they play una money. They go see una money eat? No. So I beg, anybody wey bring that law, I beg you. I beg you, leave those children. Leave those children. No dey arrest them. No dey arrest them for just common handy. Na go arrest them put. If they dey drive better car, okay, make they go dey drive tortoise car, old model. I beg, leave them. Those children don suffer. They don suffer. And then before they come be like that, e no easy. Yes. Wow, I see. Owese Kakabo. I give them anyhow they want. Anyhow. You know, Nigeria, I'm ready for them. Their rubbish is too much. Their rubbish is too much. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Owese. Idege, Daddy boy. Okay, Owese. Owese Kakabo. Nothing dey happen. I dey look for all of them. Make dem vote for me. A picture error. A picture I no error, whatever. Yes. Send the egume. Send the egume, send the egume, ma, send the egume. Send the picture egume, picture I no wear. When the person come out, if you not die, not be forgive them, come is that fast. When the person come out, all the young down, all the come is that fast. Tell me. Iyan we wa to wa gbon, when we are do gbin na ni. Iyan ge lolo, Osalobua o to. Okay. Okay, Omania, give my make na learn because iwa we hone no doubt road to pass through road go abroad no be good thing. We know say yes, e don help many, many family. E don help many, many family. Na so many family still lost for inside that water. As we dey talk now, you go see say people wey pass there come abroad and people wey no pass and enter here, na half half. Na half half. Na people wey we see, na we dey praise, but people wey we no see, wey water go direct them go another place, many people, maybe dem fit reach 200, 150, dem go dey inside that balloon, we no see them. And then na mama born them. So because of this, and then they dey say na our government, Africa government, na im cause all this wahala. Especially, no be only Nigerian people, Somalia people dey inside the blow blow. All different kind of Africa citizen, they dey inside that balloon wey dey cross go Italy. And then the only way we will take stop these things na to beg all our family. I know say many of our youth and many of our sisters, they no dey under their family anymore. Even their family dey talk to them, they no dey hear. They want make them come abroad. And then abroad wey they dey come, no be everything like that. As una dey think am for Nigeria, dey look am for na Africa, dey see am say yes, people wey dey abroad just dey enjoy. No be as una think am. No be as una dey see am for photo. All those photo wey we dey take, we go come wear shirt. If we dey work, if we take photo, you no go like abroad. Some work wey we men dey work for here. But if we don dress, dey party, wan go outside, go church, if we come dress, then we send una picture. Now they say, "Hey, I wan go abroad. Especially this Facebook wey dey reign so. E no good. E no good make our family or our youth just dey pack roll because of abroad. In that process, you go come die. Everybody get life to live. Load the music now, load the music. I'm sorry. I'm sorry, everybody. So, to pass through land wey we just dey look. Secretary dey block people with treason. We understand it. Ọtí na fi ẹbọ nẹ. Ẹ na yi ẹ na ọtí na na rí gàrí. Ilé ikú ẹ̀wọ̀n tọmọ fàyà á ti rẹ̀ nípa. Okay. Ikata my one eti ebo. Ọmọ amu because it's not good to insult anybody. It's not really good. Advise that person. If you can change that person's life, change. If you cannot change, then forget about it than to insult that person. Amadasun, why now? Why? Amadasun, okay, why now? Oh, sorry. Everybody, if you just beg secretary, I know secretary have a forgiving heart. She can do something. I know she have a forgiving heart. So for me, I will still beg her to make sure that, let me see what is going to come out from her mind. If she will do it, she's my secretary. I have right over her. So she's still my sister, my everything. So may God bless her in Jesus' name. So, brothers and sisters, you know wetin I dey talk just now about if somebody bring you come abroad, not just talk say yes, e don end like that. Say you be agbaka. Things na to leave this world. Wetin you come find, you go enjoy am. Na it better pass. Make you enjoy wetin you come do for abroad. Many of us dey pass land dey come now. Some people go die for river. Some go still enter here. But if you know say na madam bring you, the best option for you is to call social media president, a man that can bring those juju people, Ayelala out. Any juju wey dey Nigeria, I go bring am out because no be na papa, na no know the man before. Na because of stress, because of say yes, I wan go abroad, and family problem. Now you stand up say yes, any swear wey dey use you swear, you go swear am. And if you swear am finish, you no return am, you leave am for your body. That one we no need am. That is the reason now, me, I will soon go Nigeria. I dey tell una. Because I wan fight for all my sisters, especially our sisters. Even though you like me, you no like me, but I will fight for you. Because if you go check your record, since when you dey abroad, na person bring you come. And that person, he go look you, he go say, "Hey, this girl no pay me." Any junction wey is reach, Why gui oge? Why did they gui? Make una no vex o, abeg, I dey see the reason why many of our young boys. Okay, so abeg, I wan beg everybody, because if you marry, hello, Odopune, Odopune. If you marry now, and then you marry man, you marry woman, then that woman no tell you how she take come, wetin she don see, everything about her. You marry and put for house, una don come get children, and tomorrow things come happen. My brother, that woman na kill you, because she no tell you wetin don wetin you don see for life. If you tell you wetin she don see for life, you go see say everybody go dey live long. Hello? Hello, sir. Domo. AJ. Domo, sir. Eh. Epa, e secretary we, ogbeno yo we ni me ya open account ore. We nye open me. Me, we nye open me ya open account ore. Ni be ni me na call we ba. Ogbeno ye come. I open you, I open you. Secretary, a president guy tell me my one. Eh, worry. Me open me. Me watch. E secretary, je ma fi agbo because. Eh, oh, Echebo. Echebo mo la o. E program ne ma una Echebo mo la o we gbe. Ma no Echebo no mo pa la o. Ma la o, many nya, many nya we na. E worry la o. E worry je la o. Omo se ni ani ose mo. La wo wo je mo. Ma una Echebo program ne. Yo na gbon ya na ku. E worry. Mi a kie, ma mi a be gwe gwan wa. Ma. Ma. Okay. Okay, okay. Okay, ye. Hello? What? Don't, I don't want talk. I don't want talk to pastors. Eh. I don't want talk to pastors. Now, we see, I say, when I start this pastor of a thing, the day when I sit down here, when I go look my record where I don play, the day when I sit down, when I talk about pastor, all secret of pastor, see am now for Facebook, every time they reveal, you go see say they go catch am, catch am with wetin dig for ground. They go catch this one, wetin do. They go catch this one, some, their wife go go expose them. Because now God give me this gift. See, now this, if you go Benin now, if you go Benin, any young person wey dem see, even Lagos, anywhere in Nigeria, any young person, if dem see am say the phone wey dey carry na heavy phone, dem check am, dem think say na Yahoo, dem go seize am. Computer, dem go seize am. Any car wey small boy dey drive, the police go follow am reach house. But I still pray, make police, make they still leave those children, because those children dey suffer. Because as they dey follow them reach out, do this one, they arrest them, they arrest them. Wetin na put for Nigeria wey these people want to eat food? If they steal, na go kill them. If they do anything, na go say yes, they do am. So if they no thief your na money. People wey sit down for office, wey dey chop money, wey just dey chop money, na no arrest them. People wey still dey struggle, they dey hold computer, dey follow everywhere. Na that one I wan still go arrest. Police, I beg una. Nigeria government, I beg una. Anything wey una wan do, make una face am for una sef. No be dem destroy Nigeria for una. Those children no destroy Nigeria because they no play you president. They play you money. They go see your money eat? No. Governors, they play una money. They go see una money eat? No. So I beg, anybody wey bring that law, I beg you. I beg you, leave those children. Leave those children. No dey arrest them. No dey arrest them for just common handy. Na go arrest them put. If they dey drive better car, okay, make they go dey drive tortoise car, old model. I beg, leave them. Those children don suffer. They don suffer. And then before they come be like that, e no easy. E no easy. This one no good. This one no good. This one no good. Wetin come good? Hello? That's number one. Wesley. Yes, Epa, you want to get any new planning? I want to make sure you stay. Now, you want to talk. I want to make sure you stay. You are a buyer from my social media. Because me, I'm on social media. Something. I want to call her right now. Okay. Do one at here, but here the girl. But here, but here the girl. Ona viemi, ona viemi. Ọmọ náà wé gbé mi rí ọ. Ọmọ akẹ́kẹ́. Wait, number one in Paris. What we here? No, not in here, like, yeah. Wese kakabo. Wese. I want you, I want you or me. When you show you say na you be person wey do that fake account come out. I will attack you or her. Anyhow, I'm ready. I'm ready. No, I no get you for face. May you send me the poster, I wan see am. Then send me the name. Send me the name. That's true. That is true. Yes. So if you know say yes, one way or the other, say yes, things dey always dey difficult for you. Small, small. Sometimes you go meet pastor. Pastor say, "I don pray for you, don finish. You don finish." And the man wey say use you that, use you take swear, make the madam, you no go settle am. You no go settle am for house. And even though you still settle am, you go return those things wey you give am. Wey you give am, then you go still pray for you. Prayer. Prayer. Say anything, anybody wey go do this thing, na so things go follow am. You go see say everybody go dey smile. Because I reject premature death for my black people. E too much nowadays. E too much. If I dey watch Facebook sometimes, you go see am say small girl, small girl, e dey there, lie down. Okay. Hello, Fadamu. Hey, Shama. Hey, what up? It's well. Wese. Come. Yeah. If I put you in speaker, yeah. Imo speaker ne? Oh, I'm a speaker, I'm a speaker. Okay. Hello? You know say, oh, you know say, you write down your, you know say that picture, I want everybody to return those things out. Because in my Sonia, a sort of everyone, nyama pay, nyama pay. So they nyama pay me. Wey ni ya tie me, e ga tie me, e ke ni na ye, ye ya be boni, ya di turn eh. I will go and collect those things. Oni me, iwu ya ya. Na mi we afure do are, e we bo. Okay, Oma. Oma. Wa ma give me power, Adam yo. Iye na dogo we pay phone, eh. What the, we be awe madani, o ya we be ya bia we nani ni ya. Ya be ya mo ya go bo ni ya, ni ya pray ni ya. Eh, o. Be me give we na, obo, Adam yo, my brother. Obo, o ti ya we phone. O ti ya, o le stranger. Make dem dey carry am come abroad. Then the only way we can clear those men is to help those our women. E get some women wey you go employ, they go dey clean road. E get some women wey you go employ, they go dey sweep road. They go dey sweep road, you go dey pay them small small money. E go be like say na social. Because if they dey get small small money, I no think say they go dey send their daughters say make they go dey do wetin they no supposed to do. So, and then the other thing, the main difficult thing wey dey inside, wey just dey inside, na be all those Ayelala and juju people. E don tey wey una dey send our daughters, na we use dem take dey swear. Even some of them don dey husband house. Some of them wey una use dem swear, they don dey husband house. And dem dey face many, many things. We dey say abroad, our people will not get cooperation. Who, anybody wey dem bring come, e come swear, e don return that swear, e come go marry. E come go marry, e come dey born. And she come dey wicked. Dem dey husband house. Husband and this, the woman and the husband, both of them, na so so quarrel, so so fight. You no ask wetin leads to those things. We get single mother everywhere. All those single mother, na people, na madam bring them, na oga bring them. They some not return the cost finish. Some not pay madam. Some not, they not do the things wey they supposed to do. But the day when you dey swear, you think say yes, you don get freedom. Say yes, I dey swear, if I reach abroad, I fit do anything wey I like. So those swear wey una dey swear, we got to change everything. We got to change it. We got to change it to make sure that every individual, every black people wey don reach that shrine, wey don reach that shrine, make we deliver them, make we return those costs back again. You go see am say we the black people wey dey abroad, because we no get unity one, and then wetin we suppose to do, e no dey go well. E no dey go well at all. You go see say we go get this money, but we no go use am do any investment. The woman wey you go marry for house, e don go swear juju. Then, there's some not return the cost finish. Some not pay madam. Some they not do the things wey they supposed to do. But the day when you dey swear, you think say yes, you don get freedom. Say yes, I dey swear, if I reach abroad, I fit do anything wey I like. So those swear wey una dey swear, we got to change everything. We got to change it. We got to change it to make sure that every individual, every black people wey don reach that shrine, wey don reach that shrine, make we deliver them, make we return those costs back again. You go see am say we the black people wey dey abroad, because we no get unity one, and then wetin we suppose to do, e no dey go well. E no dey go well at all. You go see say we go get this money, but we no go use am do any investment. The woman wey you go marry for house, e don go swear juju, and that juju don enter this the family. The girl wey you say you wan marry, you don go swear juju before they bring am come. And that juju, they no return am. But the mama go still tell you say, yes, as you don pay now, as you don pay, the juju don finish. But what about the one wey you soak, put for mouth? Wey you soak, they return that one. The one, some, e get one woman yesterday, he said the mama go swear for am. When the mama dey come, they pack the mama sand wey take enter there. They say if that girl no bring the money, then that sand they will use am take kill the mama, kill the girl. The girl still swear o. She still swear. They say make the mama come still swear. The leg wey mama take enter there, they carry the sand. I get the record here. So all these things wey we dey hear every day, wey I dey hear every day, my ear don full. And I must fight for my Benin people. I must fight for my Edo State people. I must fight for my Africa people. Because we be black. You go see say boy, small boy, 27 years, 35 years, e go die. Small girl, 25 years, 37 years, e go die. Why? Because of you wan marry, you wan get woman, you no ask that woman say, how you take come abroad? Even though she lie to you, ask am well well. Emi la diena we mani bie do okeke ni magele ama kugbe hotel we bo ni magena. Oh, oh, ria inogun. Oh, kakabori inogun. Ena yo eno lago dao ologo. Ma be na ye iku oge o. Uga go ko re bedi. Una go ko kuse. Ibana na mi wogo e. Wa de opia yi. Na dugbolo ko yu na ta mi kita no dori e. E kita na dege wo ole were gbe o we te ka na o je yen. We na English. Oh. Okay. Oge do ni muse muse. Say make we speak English now. I go to speak small English they put now. You understand? Sorry, that is true. I will speak small English too. Put for inside because I know say many of now they understand Edo language. Some Asian people, they na small small na dey hear. So me I dey speak pidgin English, sir. Okay, no problem. Wetin I dey talk, wetin I wan try talk say this program na Edo reality show, top show, and then we don look am. Okay, we dey talk am say all these days e good make we all get unity. Without unity, people of Edo State, if you bring food, you carry food for hand, you carry cutlass for this side, you say make dog come take. Dog go see your hand, go look the other side, go say, ah, this guy wan kill me. He go run go back. But if there is unity, play. You dey play with the dog, you come carry food near am, you go see say go eat am, go come meet you sef, eat am. So I beg, me wan beg everybody, my Africa people, Nigerian people, I wan beg us. May I beg una one thing. Make una tell una mama for house, make una tell papa for house, say road, to pass through road go abroad, no be good thing. We know say yes, e don help many, many family. E don help many, many family. Na so many family still lost for inside that water. As we dey talk now, you go see say people wey pass there come as they do. If you come abroad, first thing wey you go first take na paper. If you take that paper finish, then other thing na money. And then to bring somebody pass that water come here, you wey do am, na 50-50. 50-50, because as you dey do am, na so your mind, because if you no hear good news, wetin your mind dey do? Your mind go dey fuel. You say, "Hey, I don still kill person." Fear no let you call your mama for house. If you wan call, maybe how many time, how many years, maybe dem dey disturb you, say, "Ah, mommy, no just vex. They say they just kidnap them. Maybe we will see them." But you no fit talk say they don die. And those poor woman, wetin dem dey do? They go cry small, they go rest. Because they no fit go police station. They no fit go anywhere, go report you. Na when e get youth, na they go dey threaten you, say, "Hey, if you come Nigeria, they go do this one to you." You go come dey fear. E get many of our sisters, because of this traveling, they no dey enter Benin again. They dey run from Benin. Say, "I wan carry another daughter, I wan carry another children travel go abroad." They dey run for Benin. I know about two of them. Na Lagos they dey reach. They no dey reach. They no dey go Benin again. E get that woman wey I dey beg. I call am, one sister, e dey Ireland. She dey Ireland, Joy. She come bring matter come meet me. She say na one woman bring am come, and they do am. This was 99 or something like that. The year 1999, 99, something like that. Now they do this something. But this woman no know say yes. This woman dey use all those juju wey dey house take dey disturb this woman for abroad, and the woman don pay many money because e no complete her money. She dey disturb am. When she tell me this thing, I come know say yes, no worry. I call the woman, I beg the woman. I still beg am say, "Okay, leave this woman. I see where you don carry am go see where." He say yes, say she must pay her money. I say, "Okay, leave this woman. She don try. And you don dey husband house. I beg." He say, "No way." I beg am. He say, "Okay," say anything wey I wan do, make I do am. Local champion, bàbá ọlọ́wọ́ gbé, olúwa local champion. When the person come out, if you no die, not be for people, they call it jackpot. When the person come out, oh, we, oh, they hear you down. Oh, they call it jackpot. Ìyẹn wọ ẹwà àtọwà gbọn, bẹ́ẹ̀ ni wíwá dògbìn náà ni ẹ̀. Ìyẹn gé lọlọ, Osalobua ọtọ. Okay. Okay, Omania, give my make na learn because ìwà wẹ̀ hàn ẹ́, no da wẹ̀ mama na learn na. Wẹ́n sẹ́, ìyẹn ẹ̀. Yeah. Ibi Edo no go me. If na to mu o, or na ti elu bi na re. Do ta mi bi Edo, Edo State. Mani bi Edo State no ro. Do ta mi ya we na la o. Okwo na ge lolo, eme no wo mai. O ma mi o, o ga ru vien, o ga weto, a ga sa eto, o ga si nwa. Ọ gha tama ivbi agbọn vbene irẹn sẹ hẹ. Ọ ma do si ru nọ sugbo wẹ. Ọ ma tie ẹbọ nọ wa, nọ ke wẹ emwi na na kẹghẹ ni a dẹ, ọ ma tie ẹbọ nọ enemy. A miẹn emwa ne tie ẹbọ nọ enemy. Oghi mẹ, oghian mwẹ nọ, ekereke ne iran rhirhi a ye te I gha sẹ iran. Ekene oghian mwẹ rhirhi a ye te I gha sẹ iran. Te iran ye unu iran do a kama mwẹ. Emwi ne iran wẹ ne iran te ru mwẹ re. So, a miẹn emwa ne ọ te gbe mwẹ vberriọ. Ọmwa rhọkpa ma ho ne ọ mwẹ eghian, wẹ ma ho ne wẹ a mwẹ ọmwa ne ọ mwẹ eghian. Eghian ni ma eke ne ọ ye, but ọ gha lele ruẹn wẹ, ekeke ne ọ rhirhi a ye, te ọ gha rhie unu ẹn ladian, ọ gha rhie unu ẹn talọ. Ẹ i ma ya ta. So, wọ do no ikọn wẹ, ne ọ na ya mu picture ẹre, abi ne u da wẹ, ne ọ na vbe ladian nọ wẹ ta wẹ, emwi ne ima, emwi ne okpia vbe okhuo ru na, wẹ na na do a viọ emọ rre na, a do a ye igho nọkhua na, ọ wa vbe mu owẹ ba vbe Ẹdo mwẹ. Amase na mo wo ba, ori ma ya gbe. Ya ka lerun ke gu wa ya gwan. Ori ma ya fe gbe ivbi Ẹdo mẹ. A mi wa na re gbe. Mo ma re, mo no pare. A mi ọmwa ne re gbe uwi ma ya. Wa wo ghe no, tobo we ghe dagbon we ghe. Uwe a me ve sun a biẹ nẹ, me ve ri agbọn nẹ. I ve mwẹ ọmọ, I ve mwẹ ọdọ. Ọmwa ẹ tin ri agho mẹ wa. Eke ne ọmwa na ẹ tin ri agho mẹ wa, I ve ri agho ọmwa wa. Ọni ya ri ma ya fe gbe. Wa hẹn wọ guẹ, gu yo bọ mu ẹvbe na heg. So ọgọ ọmwa vbe o vbe ri ọwẹ eri je biọ yi, me kina vbe yo bọ mu ẹ. Wa ya fe wa ma ka lerun nẹ. Ivbi Ẹdo ni mose, tu wa ya fe gha ma. No, make him daughter, make he just pay finish. Then, you know wetin I do am? This morning before she comot for house, they go arrest the mama. Then the mama go show us the native doctor. Then we don, the native doctor now just dey our guard room there. E dey there. So until we come call this girl tomorrow, then we will put am for line. Then go call him mama. Then we carry camera go that native doctor, make dem pray for this girl. Then make he still use something take swear for himself, say if he wan do anything against this person, they make that fire go to am. That is the only way. Because dem dey fear, and they go still write agreement before we bail them. They dey bring person come before we bail them. If the girl call again, say, "Ah, na so he dream see native doctor," that native doctor don go wahala. Because if you know why native doctor no dey give their children give madam, you go see say na madam dey tell native doctor say, "Ah, this your daughter, no worry, I go carry am because daddy, you too help me, I go carry am." They no fit dey shout for native doctor daughter. If they shout so that say, "Come, you no pay me money, that's why I do your papa." That one will just call your papa. You say, "Eh, na my obi me we gugua." You say, "Baba, eh, oh, eh, ti gwe gua." Baba, you see all these things. So all these things wey we supposed to learn from them, we go change am. If you no fit do anything to the daughter of native doctor, that means you no go still do anything to our sister wey dey outside. So if you know anybody for this world, if you know say na person bring you come, olden days o, 200 years ago, or 50 years ago, stand up, call social media president. If na Ijebu Ode that person dey, that juju dey, no worry. I get police to go. I get police to go there. I get men to go there to go return your cause. Make anything no happen to you. Because I no want make any of our youth dey die. Woman wey you go marry for house, woman wey you go marry for house, you don swear ojuju, and dem no tell you true, na person bring am come, you no return am. And I no want any those things make e come happen to our children, because I too love children. May God bless them in Jesus' name. Because if you dey anywhere, you insult somebody, take the children out from it. Because children don't know anything about human trafficking. They don't know anything about wetin their mama dey do. They don't know anything wetin their papa dey do. Wetin they supposed to know,